Si, Coco, si. Le lion et la brebis. Écoutez. Écoutez bien. Car cette histoire n'est pas une simple histoire. C'est une leçon. Une leçon que la forêt murmure encore. Un jour, le lion quitta la brousse et entra en ville. Là-bas, il fit une chose que personne n'avait jamais faite. Il épousa une brebis. Et il la ramena dans la forêt. Les animaux chantèrent, dansèrent, festoyèrent. Mais derrière les chants, il y avait des murmures. Un lion avec une brebis? Quelle honte! Quel scandale! Taisez-vous, taisez-vous. Je l'aime. Je suis le roi de la forêt et je l'aime. Et cela me suffit. Mais une seule n'acceptait pas. La hyène. Il me traite de lâche, de poltron, mais aujourd'hui, je vais prouver qui suis-je vraiment. À la tombée de la nuit, elle alla voir le lion. Majesté, majesté, toi le plus grand, le plus fort, le plus majestueux, comment peux-tu vivre avec une brebis? Je ne la dévorerai pas. Je l'aime. Je l'aime. Et que cela s'arrête ici. La hyène partit, mais elle n'avait pas dit son dernier mot. La nuit suivante, elle revint en courant. Majesté, majesté, sais-tu ce que j'ai appris là? Parle avant que je ne te dévore. Majesté, la brebis porte une maladie. La gale. Elle ronge la peau. Elle arrache les poils, majesté. Elle déforme, elle détruit. Elle contamine son mari.
Le lion trembla. Majesté, majesté, imagine-toi, sans crinière, sans queue, comme un poulet plumé. Assez. Elle doit mourir, cette brebis. Elle doit mourir ce soir. Et la lienne sourit. Le piège était en place. Mais la brebis n'était pas seule. Il y avait dans cette contrée une vieille femme sage, très sage. Fuis! Ou ruse! Car la ruse sauve la vie. Elle lui donna des conseils. Elle lui donna une calebasse remplie de miel. Le soir venu, la brebis entra. Elle salua et elle sauta par-dessus son mari. Quel sacrilège! Pourquoi? Majesté, c'est un mauvais signe. Cela annonce la mort. Le lion bondit sur la brebis, mais la brebis lança le miel dans sa gueule. Atchoum! Le lion apaisé. Ah, quel délice! D'où vient Ce nectar! Des yeux? Des yeux? Le ventre est rempli de miel, mon amour. Le lion se leva. Hyène? Je me cache cela. Il la saisit, la souleva, la fracassa au sol à bain. Il pressa encore, la pressa encore. Mais ce ne fut pas du miel, seulement des restes, des os et la honte. Et le lion dévora la hyène. Morale. Celui qui complote, celui qui trahit, celui qui sème le mal finira toujours par tomber dans son propre piège. Si Coco, si. Ainsi parlent nos ancêtres. Ainsi se transmet la sagesse. Si cette histoire t'a touché,
t'a instruit ou t'a fait réfléchir, alors like, partage et invite tes proches à rejoindre Sikokosi de Colombo, là où les contes parlent et les traditions vivent. Et surtout, souviens-toi, celui qui sème la médisance récolte toujours sa propre perte. Bonne soirée.